19h lor MBC, madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol morisien. Nou get bann tit. Redwir pou transforme avek bann proze infrastriktir devlope lor plas e gouvernman finn revwar mekanism otour lalokasion bann later dan sa rezion la. Deklarasion Premie Minis azordi, gouvernman pe propoz kat asosiasion bann terin alternatif dan La Vigie ek Côte d'Or. Dan dosie Chagos dan Moris, Mail on Sunday evok bann tansion diplomatik ant Washington ek Lond lor sa dosie la ki pou permet a Moris exers so souverennte lor archipel. Bann fos rimer ek dezinformasion finn fer lobze enn rankont azordi lor kanpis Redwir a linisiativ Australia High Commission ek Liniversite Moris. Bann exportasion pou bann sekter textil ek non-textil finn ogmante de 9,8% pou premie trimes 2023, zot finn atenn pre ki 12 miliar roupi. E deor, prezidan ikrenien finn intervenir dan some G7. Mersi, madam, misie, pou fidelite. Alor ki pasaz Redwir pou transforme avek bann proze infrastriktirel devlope lor plas, gouvernman finn revwar mekanism otour lalokasion de bann later dan sa rezion la. Premie Minis finn koz sa an sa lindi ek finn raple ki lademann pou ankor bann proze devlopman dan Redwir ek lezalantour li bel e bien prezan. Kat asosiasion sosiokiltirel ki finn benefisie de bann terin dan sa rezion la pe kolabore ensi avek Leta ek pe permet Leta repran posesion sa bann terin la. Gouvernman finn propoz zot bann terin alternatif dan La Vigie ou dan Côte d'Or, seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth souligne pandan enn rankont avek bann reprezantan de sa bann asosiasion la zordi dan batiman Trezor dan Port-Louis. Kat asosiasion konserne par sa propozision gouvernman la, Hindi Speaking Union, Urdu Speaking Union, Mauritius Tamil Cultural Centre Trust ek Indo-Mauritian Catholic Association. Gouvernman permet zot swazir ant La Vigie, akot pe propoz enn pli gran siperfisi later, ek Côte d'Or, akot finn ena bann devlopman san presedan. Bann asosiasion la, zot pou kapav benefisie bann terin Leta. Kan gouvernman inn pran ladesizion pou retrieve sa bann later la, evidaman, nou finn fer de sort ki nou kapav ofer enn alternativ. E de se fet, nou ti travay pou rod bann later ki nou konsidere egalman apropriye pou sa bann lorganizasion la. E landrwa ki nou ti trouve, sete La Vigie, enn landrwa kot ena enn lotorout ki traverse, ki santral, kot li bien aksesib e ki pou kapav, donk, donn mem siperfisi. E sinon, ofe laba, ti pou ena enn pli gran siperfisi ki ti pou alwe a sa bann lorganizasion la. E dayer, mo ti fer mwa enn devwar kom Premie Minis, mo ti apel le kat lorganizasion, kot mo explik zot larezon ki fer nou pe bizin retrieve sa later la, e vwala lalternativ ki nou pe propoze. E mo bizin dir, ti tre korek, ti tre amikal, e nou ti gagn enn konsansis, e zot inn konpran. Apre, par laswit, mo bizin dir, ena de lorganizasion, ena sertin manm ki inn koumans remet an kestion, donk, sa later ki pe ofer a La Vigie la. E, bon, nou pran not de sa bann reprezantasion ki'nn fer, dayer, e dan enn lespri de dialog, sirtou ki nou'nn ekout inpe bann doleans ki finn met de lavan, nou finn kanmem, a la demann ki zot inn dir, be, si ti kapav get enn kou enn lot sit, donk nou'nn travay e nou'nn trouv enn alternativ ankor. Nou'nn propoz zot zordi enn lot alternativ ki trouv dan larezion de Côte d'Or, e li enn terin ki trouv lor sa sime ki sorti Côte d'Or pou al ver Hermitage, e nou'nn finn donn zot tou bann informasion ki disponib zordi. Zot inn get li zordi lor plan, kouma li ete, le terin, le sit. Donk, nou'nn donn zot enn swa kanmem. Savedir, zot ena le swa ant le terin ki ti ofer o depar a La Vigie e sa terin ki zot pou al vizite, e zot a pran enn desizion finalman, lekel terin zot prefere. Seki pou anvi desid pou al La Vigie, zot pou kapav gagn zot terin, biensir, kouma nou ti propoze. E si zot desid pou al osi a Côte d'Or, be, zot pou kapav osi al a Côte d'Or. Alor, vwala, bon, le gouvernman, nou, nou la pou esey propoz bann meyer solision. Premie Minis finn osi indike ki pou ena enn vizit de lie dan Côte d'Or pou permet a bann manm asosiasion la dekouver sit ki pe propoze la. Alor ki bann konsiltasion bilateral zot ankour ant Port-Louis ek Lond osize retour larsipel Chagos dan Moris. Mail on Sunday, li evok bann tansion diplomatik ant Washington ek Lond lor sa dosie la. Dan enn lartik pibliye pandan wikenn, zournal britanik li indike ki Lamezon Blans finn exprim bann seryez preokipasion lor proze Rwayom Ini permet a Moris exers so souverennte lor sa arsipel la. Souverennte Moris lor Chagos, li ankor enn fwa o sant laktialite avek sa lartik Mail on Sunday la. Tandis ki Port-Louis ek Lond finn ouver bann negosiasion pou trouv enn lakor lor sa dosie la, zournal angle la pe koz de bann tansion diplomatik ki pe ogmante ant Washington ek Lond. Pe paret ki sa bann tansion la finn sirzir alor ki Rwayom Ini pre pou retourn sa larsipel la a Moris. Dapre zournal la, Lamezon Blans finn exprim bann inkietid serye an rezon bann materyel militer ki ena lor so instalasion soutien naval lor sa lil la. Diego Garcia mem kalifie kouma enn unsinkable aircraft carrier dan Losean Indien. Mail on Sunday azoute ki Lamerik finn avans tez ki Lasinn li a la resers enn infrastriktir similer dan larezion, posibleman Diego Garcia. Dapre sa piblikasion la, Washington preokipe par bann relasion ant Lasinn ek Moris. Zournal la kontigne ek sit depite konservater, Sir Iain Duncan Smith, ki pe demann gouvernman britanik etablir enn nouvo lakor avek Moris lor Diego Garcia. Li al mem ziska evok enn lakor ki pou plis koute, me kritik stratezikman. Dapre Mail Online, Deputy Prime Minister britanik Oliver Dowden finn mandate par 10 Downing Street pou apez bann inkietid bann Amerikin. Zournal la mem dir ki enn bann opsion se enn bay 99 an lor lil la. Bizin rapel ki dan so lavi konsiltatif an fevriye 2019, Lakour Internasional Zistis ti trans an faver Moris ek ti statie ki Rwayom Ini bizin met fin a so ladministrasion Chagos. Bann diskision ant gouvernman morisien ek britanik finn koumanse lafin 2022, ziska ler ena trwa round negosiasion ki finn fini fer. Solisite pou enn reaksion apre piblikasion lartik Mail on Sunday lor bann tansion diplomatik ant Washington ek Lond lor sa dosie la, lanbasad amerikenn dan Moris pa finn pronons li. So portparol, Jonathan Cohen, finn avoy nou enn not ekri kot li dir ki Lamerik soutenir bann diskision bilateral ankour ant Rwayom Ini ek Moris lor stati BIOT. Toutfwa, li inportan raple ki depi rezolision ki'nn adopte par Nasion Zini, British Indian Ocean Territory nepli rekonet par bann instans LONU, limem ilegal. Nou koz asterla bann fos rimer ek dezinformasion ki reprezant depi lontan enn menas mondial pou laliberte ek lademokrasi. Se a linisiativ Australian High Commission ki bann profesionel de bann media ek kominikasion finn reyni azordi pou diskit de sa fenomenn la, enn evennman organize egalman an kolaborasion avek Liniversite Moris. Reportaz. Dezinformasion, li enn bann preokipasion mazer enn pei demokratik. Deryer bann fos nouvel ou fake news, kasiet souvan bann stratezi ki viz a manipil lopinion piblik e afebli enn Eta ou bann institision. Bann zournalis ek bann exper an kominikasion finn zwenn pou trouv ansam e get ansam sa fenomenn ek trouv bann solision ansam. Zordi, li preske iniversel, nou trouv sa dan tou bann senario, ki se swa politik, ekonomik, sosial. Alor, li enn fenomenn ki nou bizin esey konpran. Moris ena disinformation, me pena ase konpreansion oubien awareness otour de sa tematik la. Alor, zordi, se vreman amenn tou bann stakeholders, bann zournalis, bann profesionel de la kominikasion pou konpran inpe e pou ena enn konversasion inpe frans, ouver sur la desinformasion e ki kapav fer kolektivman. Dan lasistans bann zournalis ek bann ki finn gagn parkour dan media. Donn enn vre media literacy. Dimoun ki gagn enn informasion, li bizin kapav par limem, ki li enn zenn, ki li enn dimoun aze, li bizin kapav par limem koumans poz li kestion kritik par rapor seki li pe trouve. Il faut qu'on fasse comprendre au grand public qu'il doit faire très attention aux informations qui circulent, notamment sur les réseaux sociaux. Et aujourd'hui, avec l'intelligence artificielle, nous savons que on parle à quelqu'un, on pense parler à une personne, mais en réalité, on ne sait pas à qui on est en train de parler. Deziem etap de sa rankont la konsiste a elabore enn plan daksion itil pou lapres. Dan tit, nou ti pe dir li, bann exportasion pou bann sekter textil ek non-textil finn ogmante de 9,8 % pou premie trimestre de 2023. Zot finn atenn pre de 12 miliar de roupi. Se enn performans satisfezan malgre bann perspektiv mondial ki moroz. Pandan enn konferans de pres gramatin, minis Sunil Bhola finn osi anons lamizannev proze Manufacturing 4.0 ki viz alafwa ogmant konpetitivite de bann antrepriz gras a bann teknolozi avanse e adres an parti problem mindev dan sekter. Reportaz. Malgre bann previzion krwasans mondial an bes ek inflasion an os, Minister Devlopman Indistriel pe afis loptimism pou bann exportasion. Sa sekter la pe kontign progrese. Pou trwa premie mwa 2023, bann exportasion li pre de 12 miliar roupi, avek bann performans remarkab dan pwason ek so bann derive, bizoutri ek bann ekipman medikal. Malgre tou bann difikilte, malgre tou bann defi ekonomik e ot ki pe get nou, nou res optimis. Nou bann operater, evidaman, zot ena bann challenge, me zot pe, kouma nou dir, zot pe fonse, zot tre aplike, e nou espere ki bann trimes ki pe vini, nou pou maintenir le momentum. Kouma zot kone, lane dernier, lane kalander 2022, nou finn realiz enn sif inpe plis de 50 miliar, e nou panse ki nou pou ena enn progresion set ane si an 2023. Minister la pe anons osi lelaborasion d'enn nouvo proze pou sa sekter la, Manufacturing 4.0, ena enn doub objektif, ekip bann lantrepriz de haute teknolozi ek regle le problem mindev. Mo minister, avek lasistans de Commonwealth Secretariat, nou finn anbark lor nou enn proze ki nou apel Manufacturing 4.0. Sa proze la, li ena kom objektif pou siport bann antrepriz pou ki zot kapav adopte bann teknolozi avanse, tel ke lintelizans artifisiel, Industrial Internet of Things, le robotik, cloud computing e 3D printing. Premie faz, li enn letid pou nou kapav assess le nivo de dijitalizasion dan bann antrepriz manifaktirie. Faz 2, li pou konsiste pou nou kapav met dibout enn capacity building program pou wit antrepriz. Donk, sa wit antrepriz la, nou pou asiste zot pou zot kapav adopte teknolozi avanse. Dernie faz, faz 3, li pou konsiste dan study tour dan pei ki deza pe adopte bann teknolozi avanse. Bann otorite pe tourn zot osi ver bann nouvo marse kouma Lostrali ek Zapon, alor ki pe konsolid ankor plis bann marse tradisionel. Bann resant kanpagn prospeksion dan Lafrik disid finn permet finaliz bann komann de 2 milion de dolar, alor ki bann komann ki vo 7 milion de dolar aktielman an negosiasion. Retrouv ou pou laswit sa zournal la apre sa paz piblisite. Saviez-vous que le nouveau Henko Pedia Pro est le seul lait qui couvre les six besoins essentiels de votre enfant ? Little bit bigger and whole lot better. Il garantit notamment un bon développement du cerveau et une vue parfaite. Donnez-vous 6 sur 6 à votre enfant. Finn site an exanp par Lorganizasion Mondial Lasante, OMS, pou so bann mezir kont tabazism, introdiksion lanbalaz net pou bann pake sigaret finn soulign kouma enn mezir inportan ki pou redwir bann maladi non transmisib. Pou so 75em lane lexistans, Organizasion Mondial Lasante li dres osi enn bilan ki rasiran lor bann progre realize dan siyaz pandemi COVID-19. Lapandemi finn permet osi bann avanse lor bann plan de bann lobzektif devlopman dirab. L'OMS avanse ki nou bizin pourswiv sa bann lobzektif la avek lamem irzans ek determinasion avek lekel nou finn konbat lapandemi. Bilan Lorganizasion Mondial Lasante pou so 75em laniverser les enn santiman avan, apre. Avan, marke par enn pandemi mortel, ek osi sertitid ki kapav ena enn lot lazan patozenn ki kapav revinn ankor. Ek apre, ki pe tras enn lavwa pou lavenir pli sekirize lor plan lasante, parski COVID-19 finn obliz preske tou pei dan lemond reget zot sistem lasante. Zordi, plis ki 1 miliar dimoun siplemanter benefisie enn meyer lasante. E depi 2018, 477 milion dimoun siplemanter pe benefisie bann lavantaz enn kouvertir maladi. Lirzans saniter lie ar COVID-19 pa finn fer l'OMS devie depi so mision. Bann realizasion dan 2022, li boukou. Lorganizasion Mondial Lasante soulign prioriterman bann aksion ki bann pei finn pran pou promouvwar lasante avek bann mezir ki prevenir bann maladi ek atak so bann koz profon. Lor sa sapit la, l'OMS felisit Moris pou so bann mezir kont taba. Apre bann avertisman saniter lor pake sigaret, Moris finn pas a enn lot letap. Li finn introdwir lanbalaz net, setadir bann plain packaging. Azoute a sela ena bann tax saniter, seki pe aksantie lalit dan Moris kont bann maladi non transmisib. E a lokazion Lazourne Internasional de Lo ek Biodiversite, finn ena enn aktivite, setadir finn plant bann pie, ki finn organize dan la Nicolière Water Treatment Plant par CWA, avek kolaborasion egalman plizier partner, parmi HSBC, Lions Club Quatre Bornes ek l'ONG Reef Conservation. Bann detay. Tem pou Lazourne Internasional sa lane la, se De l'accord à l'action, reconstruire la biodiversité. Enn tablet finn atribie a sak group delev prezan pou ki zot kapav evalie zot konesans lor bann plant andemik ek exotik. Zordi, nou fer boukou de plantasion. Bann-la finn montre nou kouma nou kapav pran swin bann plant ek nou fer enn ti average de konbien de plant andemik e exotik ena isi a la Nicolière. Au cours de sa zourne la, boukou de sa bann zenn la finn pran konsians de linportans de la biodiversite, esansiel pou lasante de laplanet ek lasurvi de limanite. Bann zelev la zordi, zisteman pou ki zot rann zot kont e zot vinn pli aware de la biodiversite ki nou ena lor nou lil. Se zis an nou aprann konn sa biodiversite la ki nou kapav respekte li. Lobzektif de sa levennman la, promouvoir la protection de l'environnement à travers plantation de 100 arbres, 75 exotiques ek 25 arbres fruitiers. La CWA swet osi etann sa proze la dan bann lezot rezion. Pou la CWA, se enn aktivite ki tre inportan parski li figir dan le kad de nou bann aksion pou nou prezerv lanvironnman e anmemtan asire ki nou kapav gagn bon pluviometri. Yashna Bihari, Miss Environment 2023, egalman prezant lor de sa seremoni la, finn salie bann organizater pou sa linisiativ la. Deor asterla, nou interes nou a prezidan ikrenien Volodymyr Zelensky ki finn aparet an personn dan some G7. Dirizan finn soulign karakter santral lager pou blok de bann ris demokrasi G7. Li finn egalman koz lor bann priorite kouma bann problem sekirite an Azi ek sansibilizasion de bann pei an devlopman lor lakel bann dirizan pe konsantre zot pandan reynion plis ki 3 zour. Nouvel letan dan Moris asterla, enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion asterla pou fer bo tan pandan lanwit demin. Tanperatir minimal pou ant 17 ek 19 degre lor plato ek 20 ek 23 degre lor rezion lakot. Pou ena osi bann devlopman niaz demin apremidi a les, nordes ek plato santral avek bann avers lokalize, bann avers ki pou kapav vinn modere. Mi kouver lezot plas, tanperatir maksimal pou ant 2 a 3 degre Celsius anplis a lamwayenn avek 26 a 28 degre lor plato ek ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan leze ek variab, lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sidwes lor 2 met, mare pou ot demin 2h03 ek li pou ba 15h51, ek li pou ba plito 20h36 ek demin 8h48, soley pou kouse demin 17h38, soley pou leve 6h34. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Tout lekip swet ou ek mwa, nou swet ou enn bonn sware. Orevwar.